Tihtipeale võib-olla inimesed, kui nad tulevad nagu intervjueerima, siis nad isegi kujuta ette, nad lihtsalt mõtlevad, startupid on need, kus on, ma ei tea, pinksi mängida ja mingi kõik on cool ja kõik on äge, on ju. Et kui me vaatame startupi erinevaid faase, siis minu jaoks seal ei ole sellist faasi, kus tempo maha läheb. Ma arvan, et kõige parem kirjeldus ongi see, et tõesti minu jaoks selline täielik kaos on täielik normaalsus. Emme, ma ei... Oota korra. Ma ei saa rääkida praegu, ma helistan tagasi sulle. Kogu aeg on aega liiga vähe. Kogu aeg on see, et isegi kui näiteks oled erinevates faasides startupis, kõigepealt sa otsid seda product market fit'i, siis sa leiad selle product market fit'i, aga siis sa pead nii kiiresti tegutsema, et keegi teine seda kiiremini sinust ei tee, on ju. On tulekahju kuskil riigis lepingutega, on tulekahju sellega, et midagi läks katki platvormil, on siis pidevad vestlused oma toote ja arendustiimi juhtidega, et miks me kiiremini ei saa liikuda. Ja see on nagu kõige suurem asi. Ma arvan, et iga nädal management meetingus on meil can we go faster? Kas me saame liikuda kiiremini? Õie, startupidega on niimoodi, et kui kurvi näed, siis ei pidurda, vaid annad gaasi. Ja kui kõik libisemisse ei lähe, siis järelikult sulle teine aega. Mind selles projektis väga ei paelunud mitte see kiiresti sõitmine, vaid just see kiiresti tegemine. Et see, et sa pead, ütleme, 7-8 kuuga nullist projekteerima ja ehitama täiesti uue võidusõidu auto. Et kui tavaliselt autotööstuses toodetakse ühte autot, arendatakse 10 aastat ja sul on 7 kuud, et see on 20 korda kiiremini. Minu isiklik rekord on 51 tundi järjest olla üleval, et saada auto tähtajaks valmis. Et meil oli siuke kokkulepe, et kui me magama ei lähe, see on sama päev. Perses. Siis teeme lihtsalt nagu Elon Musk tegi. Mida? Tahad hakata kanepit suitsetama? Tahad selle meie pooliku ratta kosmosesse lennutada? Ei, me kutsume tiimi kokku, me ütleme neile So, guys, for the next few weeks I need you all to work from 8 AM till 11 PM. Et päevas on 24 tundi, eks. Et kui sakslane teeb 8 tundi päevast tööd, aga me teeme 16, siis just kui meil ei ole mitte 7 kuud aega, vaid 14 kuud aega. Ja siis kui me teeme 24 tundi aega tööd, eks ole, siis meil on ju 21 kuud aega. Ehk et sul tekibki nagu see arusaam, et kui sa teed 24-7 tööd, siis on just kui 3 korda rohkem aega kui nendel, kes teevad 8 tundi päevast tööd. Kui 20-aastased inimesed teevad startupi, siis nad teevad seda ööpäev läbi, seepärast, et sa võid küll koju minna, aga sa ikka mõtled selle peale, mis sul homme ees ootab, et pigem saadad selle ühe e-maili veel täna ära ja jätad sõpradega välja minemata siis, kui serverid maas on ja kõik see, mis muudab töö või selle firma ehitamise kõige olulisemaks asjaks sinu elus sellel hetkel. Isegi kui meil kontoris tuled ei põle, siis see ei tähenda, et inimesed ei tee tööd, sest väga tihti Fliibi chatides toimub elu. See on ka nädalavahetusel. See ei ole kõige ideaalsem lahendus, sellepärast, et ma vaatan ka oma perekonna kontekstis, et ma saan suvel minna küll nendega nädalaks ajaks puhkama. Mul on arvuti alati kaasas ja enamasti ma olen seal. Aga see on palju parem kui see, et ma peaks olema siin oma kontoris Tallinnas või Singapuris ja istume seal ja ma ei saa nendega mitte kuhugi minna. Selles mõttes on ta väikest viisi nagu Ameerika mäed, et kui sa hommikul tuled tööle ja me tegutseme 150 linnas, ega me ei tea kunagi, mis täna juhtub, et täpselt nii ongi, et mingis riigis tuleb maksuamet meid kontrollima, mingis riigis mingi juht teeb väga kriitilise autoõnnetuse, on vaja sellega tegeleda, mingis riigis konkurent võtab midagi ette, mingis riigis meie oma töötaja teeb midagi valesti. Et selles mõttes need on niisugused ohupooled ja teisest küljest jälle vastupidi, et kui me näeme, et mingid linnad kasvavad väga hästi või investorite poolt on huvi, saame mingi innovatsioonihauhinna, siis need on jälle positiivsed asjad või õnnestub mingi väga äge inimene palgata. Et selles mõttes iga päev on neid sündmusi nii palju, positiivsed, negatiivsed, see on kogu aeg selline põhimõtteliselt nagu Ameerika mägedel sõitmine. Startupi elu on nagu Ameerika mäedes, seal on suured kõrged ja suured madalad ja sa pead harjuma sellega, et sa käid kogu aeg üles alla ja see amplituud võib minna aina suuremaks. Kõigepealt oli see kauplemisplatvormi käima lükkamine, et see oli kõva pingutus, me tegime ära ja see oli see tunne, kui see ära sai tehtud, aga kui sa saad sellest väiksest mäedepust, jõuad sinna tippu üles ära ja siis vaatad,
seal taga on veel kõrgem mägi. No okei, ma hakkan seda ronima, sealt sa jõuad sinna tippu üles ja näed, seal taga on veel kõrgem mägi. Et täpselt niimoodi ta läheb, et tegelikult need ei ole niimoodi, et ma saan ühe asja, suure asja tehtud, ma saan puhata, sellepärast, et väljakutsed lähevad ju kogu aeg suuremad. Ega ei ole niimoodi, et kui sa ühe tipu ära vallutad, et siis läheb elu kerge, siis läheb palju raskemaks. Iga aastaga läheb tegelikult palju raskemaks. Kui ainuke viis hakkama saada on kasvatada endale väga paks nahk ja proovida seda ignoreerida, et see on selge, et üks päev on hästi, sul on 2 uut klienti ja kõik tundub äge, järgmine päev su parim töötaja lahkub ja klient ütleb, et tegelikult sorry, meil pole seda vaja. Ta põletab meeletult inimesi, meeletult. See maht, mis tuleb sinna panna, see ebakindlus, see emotsionaalne, see kukkumine on ju testid, failid, seda faili on nii palju, et see põletab inimesi palju läbi. Läbipõlemise oht on väga suur ja et pinge kindlasti tööpäevad on pigem pikemad. Kõige raskem olukord on siis, kui sinu kõige suurem võitluskaaslane põleb nii läbi, et ta ei ole võimeline funktsioneerima. Ja siis sa küsid enda käest, kas sina oled süüdi. Sa küsid enda käest, kas see oleks nagunii juhtunud, mis oleks saanud teisiti teha. 100-tunnised töönädalad on vaieldamatult täiesti nagu keelatud minu ettevõttes näiteks. Minu inimestel on lisaks tööle ka pere, sõbrad ja oma hobid, sellepärast et tänu sellele nad on täisväärtuslikumad inimesed, toovad parema energia, paremad ideed. Ja ma arvan, et me suudame niimoodi kaugemale koos minna. Ehk et me ei ehita siin lühiajalist asja, et me tegelikult tahaksime pikalt koos edasi liikuda. Ma juba tean Eestis ka näiteks startup'e, mida teevad sellised 30-ndate teises pooles, 40-ndate alguses, et inimesed, kes üks idufirma, mis mul praegu ette tuleb, kus nad on algusest peale asutajad on kokku leppinud, et nad selle firma tahavad teha peresõbraliku. Et nad tahavad algusest peale teha seda, kuna kõigil asutajatel on lapsed, et see balanss oleks paremini paigas, mis kohe muudab seda, et kui palju kontoris istutakse, kui palju reisitakse, kas iga õhtu käib kogu tiim koos väljas õlut joomas. Mulle väga meeldib Markuse põhimõte, kus tema ütleb, et ta kindlasti soovib iga öö magada 8 tundi, et üldse püsida efektiivsena. Et ma ise proovin seda ka juba mitu aastat jälgida. Et selles mõttes ei ole mõtet teha selliseid pikki öötunde, kui sa järgmine päev oled pool päeva kapsas ja ei suuda midagi teha. Tee trenni, söö hästi, pea oma ema-isa meeles, käi vahest sõpradega väljas. Leida neid hetki iseendale, ainult iseendale, isegi kui need on ainult tund aega. Süüa kuskil hästi, üksinda, lugeda väga head raamatut, kuulata mingit väga head audiobooki. Ma naudin pikki lende, isegi kui need on päevased lennud, siis 7 tundi minu aega, siis ma ka struktureerin mingeid mõtteid, vaatan filme, kuulan mingisugust head muusikat, et ei tekigi pikka välja lülitamise hetke, aga tuleb ära võtta need tunnid, üksikud tunnid, mis on võimalik ja tõesti võtta sealt maksimum. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades, suureks kasvada ma unustasin.